Ipatumpalan ti probinsya ti Benguet ti province-wide response kontra iti panagwaras ti sexually transmitted infection nga HIV kan AIDS kalpasan ti panakapirma ti Benguet HIV Ordinance. Papapigsa ti ordinansa ti panagreget ti probinsya kontra iti STI HIV AIDS prevention baban iti voluntary and confidential testing, treatment and referral, community education, psychosocial support ken proteksyon kontra iti diskriminasyon mainayag iti HIV. Iti ordinansa na ituding ti Agosto 9 iti tunggal tawen kas Provincial Indigenous Peoples HIV Awareness Day. Maigdan iti National Indigenous Peoples Day tapno mitandudo ti panakamu iti HIV ken culturally responsive health interventions kadagiti na insigudan nga umili. Agserbi ti Provincial Health Board kas Provincial AIDS Council suportado ti Multi-Sectoral Technical Working Group.